Howraghat Dhojuka along Karbi Botor Kekur katalon. Langkaijan ahavar along katharletang honthe meme Bangladeshi akhei atum puthot hem rit kachikimthu. Paklongkam Genius Academy pen ningkan esek kejui kepathu kebi. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmony pen, non birta angton pen arju-ik tha. Howraghat Dhojuka Semsonsing Ingti ME School pathu aklam along Karbi Botor Kekur There niphai 11 arni pen pangcheng ponsi There niphai 12 arni kepadosi arni, arni kangsam porphai 5 apor pen rat ameipi kepado pon abirta pherangke pen birta nangpale. Rat ameipi kepaman pon along alhi sarpo aman pen KCS ameiphu Chandra Sing Kro chetongdun, manpeng alhi aman pen EM Khonsing Rongpi, phapangjang alhi aman pen MLA Joyram Engleng, chopha alhi aman pen Doctor Longki Tokbi pen chenglok ke-ongdung manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Kechengsi arni Tirikam amei pen Katharpo aphan kangthum karni, bangso aphi Katharpo Kamsing Ingti pen Botor Kekur award asai dengpon. Aphijong pen Karbi Nimrokom aron ateng pen prekjam kepathu asai ta dengpon. Pinpur dam-e arjan kihi bop thali ke-ap, kengdongdang pen kekat kachebai, phamri kachebung, hambi kepathu, phulong keparting haihui asai padopon. Lapen thu chesik sepin pen lamthe kejai, tomo pata lapen lunkan abarim kachepate amo anta dengpon. Si hadak pensi ako nelitum pu-an vangthulo, si pining an abangke ningkan 12 ata nangplenglo. Lapen ke nelitum kedamtang ingdeng 11 tame nelitum lason armung kacheto dopik, tame pining ta do, tame non pedap pen abangke nelitum dak armung kacheto pen an do. Labangso along nanglitum kopi pilo program kedengpon? Nelitum labangso Botor Kekur asai angdeng kedengpon ke lapu-anlo. Kechengsi arni nelitum Katharpo aphan ingthumpo, Katharpo aphan ingthum arni detlo pulote nelitum Botor Kekur alama pangjarji, lapen Botor Kekur alama pangjar detlo pulote nelitum puthot botor bokan keme aphan chokhi chokham, laso khiti lumi, lokhi lumi pame aphan nelitum vor mathatha, hadak nelitum vor matha ke Hemphu Mukrang Rasinja. Pathu ason he pana? Kepathu angdeng abang nelitum kepathu barim an ta nelitum pipon. Hambi pholong pen kengdongdang battery ke-ap lahai nelitum pipon. Accha, nanglitum komantu aningkan si dak Botor Kekur kechengsi heri paman chenglo? Nelitum dak Botor Kekur kepaman cheng ke ningkan 1998. Pining an ke ko-an angdeng an? Pining an abangke ingdeng 12 an nanglelo. Langkaijan ahavar along aron re pen Karbi Anglong alongle along hem nangkachekimthip honthe meme Bangladeshi akhei atum aphan katharle mate eviction padodet aphi sitame hem kachekimthu abirta There niphai 12 arni nelitum KAT News apherangke pen birta nangpale. Non hetjong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen aron re Karbi Anglong alongle along honthe meme Bangladeshi akhei atum aphan katharle padopondet aphi sitame honthe meme Bangladeshi akhei atum puthot hem rit kachekim ponthu. Bangladeshi akhei atum non anta Langkaijan pen kedamji aphan ning apok ta matha vangvesi hem rit kachekimji aphan angring thetanlo. Lasi prapjin pen Langkaijan ahavar Bangladeshi akhei pen kejok vanji aphan Sankur Karbi Anglong arat ta arpu do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan cholangding dera Karbi arat atum ta cherap chetudun nangji pu Mirjeng Kro pen choningri. Karbi Anglong Autonomous Council pen Langkaijan ahavar along la aron re pen kevang atum aphan kiplung mate eviction kepado adim along pini nelitum nanghumrilo. Labangso nanghumri along nelitum non ketheklong abang lapulo. Je lahai ahem abang ke prilo. Bonsitame amonit atum non anta dam vangvelang asonsi theklong. Lapen jasemet pet pen lahai amonit atum damde pulote non prapjin pen alanglitum puthot lahai alongle lahai ahem puthot nangchekimthuji angring thetan. Lasi lahai aphan chepajokji pulote kak pen pudet kali, ilitum Karbi arat atum an tame labangso ahavar along kachelangdun nangji pusi neli abang choningri kangtung lapen non Diphu pen kachetebok het ilitum dak adim along vang pensi alanglitum jontu la angtang pen kevang atum alongli an tame unte ilitum kak pen chingkisi ilitum Karbi arat atumsi cherai nangpo. Nangkeleji MP kilik kipiji ahut West Karbi Anglong arat do-an aphan kilik aputhak kachiniji aphan There niphai 11 arni Deputy Commissioner Sahid Ifagur Rahman pen pherangke amei along kilik asaike atum pen kesi kedangtang lapen puthot kachesik ponthuji alamthe haihui kapachini kepadopon abirta pherangke Hundor Kro pen KAT News asai hem along birta nangpale. Pherangke amei along Deputy Commissioner pen kapachinipon ateng ke non amat West Karbi Anglong kaparlo angkang kadokave polling station along 296 an do. Lapen vote kejok armu aphai 1,97,726 an aphai do pusi pachini. Laso angbong pinso aphai 1,13,84 lapen so-arlo aphai 95,696 an aphai do pusi pachinipon. General Officer আৰু মাননীয় জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী, তেওঁলোকে আজি কিছুদিনৰ পৰা ফিল্ডত ঘূৰি আছে। পুলিচ ষ্টেচনৰ যিখিনি যাৱতীয় পৰিদৰ্শন কৰি পেলাই তাত যিখিনি শুধৰণি কৰিব লগা আছে, সেইখিনি Total Sedo area mate Lamrihing avarsai kave a polling station kadokave pen 38, kadokave zonal officer bang 9, sector officer bang 52 puta pachiniponthu. Non adihu kilik ke women polling station ta 50 kethikpon pado. Lake Jirsong English High School, Hamren Govt HS School, Ambinong English LP School, Rongchidon LP School henlo. Anparta 4G network avarsai ta padoponji pusi Deputy Commissioner pen pherangke pen chingki chethan ahut ningje. Jongsi rat atum kilik aputhak kachiniji aning kehang kenangsot do pulote toll free number kipipon do, lake 1800-345-3528 henlo. Non malomso apor birta mo tonpon-ik sinang. Second All Karbi Anglong Volleyball Championship 2019 starting from 27th to 29th of March at Diphu Club, Karbi Anglong. Organized by Karbi Youth Organization. Come and own the title. Champion trophy with prize money 20,000, runners-up trophy with prize money 10,000, best player trophy with prize money 3,000. Register now. For more information, please contact at the number given on screen. Uff, pini siksak lapu neli laso chu pen cherap le kacherap. Pi apotlo nang hena chusir ham damle ingni su. Pini siksak lapu neli laso chu pen cherap le kacherap, chingsok ta un-elo. Nang chuchot bo. Chepakeng detlo mati. Tangka alam lo ti oi chepakeng chita. Madhari, non along Klar Beauty Parlour along discount pibom ke. Kalang ma, konat lo lake? Diphu AT arlo, Iron Bridge adung, rongsopi along kechengsi sopinso lapen so-arlo atum kapamat adim lo. Kalang ma. Kalang lo, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kapamat adim. Claret Beauty Unisex Parlour. Nanglitum ladak hair straightening 40% off along hair spa akejoi pen longpon-ikji. Facial 50% off, haircut 50% off, pedicure and manicure 50% off, hair color 25% off, hair curls 30% off, hair smoothing 40% off, heihui longpon-ikji. Claret Beauty Unisex Parlour, near Central Bank ATM, Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road. Claret Beauty Parlour. Lasi nanglitum ta padar pin pen nanghumri iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dehina mupi puthot birta along vangthulo. Kedamtang Langkai Festival ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kachechak tekang ateng pen Langkaijan ahavar along mesen kejun alang rat atum kelongji aphan ring well hum pharo isi piji pu kachechak tekang ateng pen RCC ring well keselam bom adim along CEM Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen Mirjeng Kro lapen ari sangho atum kahumri dam. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen Mirjeng Kro lapen ari sangho atum Langkaijan ahavar along ring well ke-ibom adim along humri dam. Langkaijan ahavar non lahai avarsai kelongdun lake Mirjeng Kro ajoine pusi haladak kedo arat atum pen ningje renti. Athe kedamtang aningkan an haladak madu Karbi Anglong Autonomous Council CEM ta palidamde. Sita Mirjeng Kro pen CEM Tuliram Ronghang aphan choningri pon pensi pini arni haladak avarsai longdunlo pusi rat atum ningje. Paklongkam Genius Academy pen Paklongkam Rupjili Aklam along ningkan isi kejui kepathu Therepo 11 arni pen kepangchengsi ason ason kachepate pangcheng pon pusi KAT News along birta nangpale. Paklongkam Rupjili Aklam along Paklongkam ME School athanbang Sonju Bey pen lama ingthursi ningkan isi Paklongkam Genius Academy kejui kepathu kepangcheng. Ningkan isi kejui kepathu apharman charli osomar pen angbang kedam ta pado. Therepo 11 arni kepathu kecheng amei along Genius Academy ajalin sarpo Robinson Rongpi, ove kimi asongja Rupsing Rongpi pen chenglok penan osomar api apo atum ta chetongdun. Ara birta abang lapusi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.